Hallelujah. When woni kane mo damo Yesu fomo no. Ewo ba kane Yesu fomo his Sunday. Today's reading is about the birth of Jesus Christ. Merry Christmas to you all. Lucas and the papa. Ichokome. Ke de kuku ni di nyumai enyu. Ke ipa. Ke ashi nyumai eten. Ke pa anyo. Agba Yesu fomo ato. Shinyo niji ekpa ale nole. Umochumbofo Gabriel. Kete Galilea mankoni achole Nazareth lemni. Ni ekewie mo ayaha oblayo ufurokoni ache iheba ahanu koni achole Yosef. Ni je David wile. Oblayo legbe iji Maria. Ibofo leba enu ni ike. Hejole ahabu. Bunia drobu. Nuchole keboye. Etuifa. Yebofo le wie molehi. Ike ye yake. Me nga mo pone. Ibofo le ke lake. Ka shebeye Maria. Ejake ohiye ebanyam enumohiye. Nina obana musu. Ni ofo binu. Ni owolegbe ake Yesu. Echo agbo. Ni achele mwenye bi. Ninu chonyumo aango eche David manche senle ahale. Ye Jacob wile no manche ke atenano. Ni manche yelile se ifum. Shi Maria ke ebofule ake. Te afete ni ene abamli. Ake ni mile nune. Ni bofule tohi. Ikele ake. Mumo kronkron aba uno. Ni mwenyole hiwale aba ha uno. No hiwale. Na kan bi kronkron lehu. Ni ufole. Achele nyubi. Shina. Owe kunyu Elizabeth hu. Ena binu musu. Yegbolemi. Ni achole kenile. Ina nyuji ikpa. Eja ke noko be. Ni nyumunye afe. Ni Maria ke. Na. Nchole we yojimi. Boni okele abamni nakai ahami. Ni bofule shile. Ete. Hallelujah. Keje kuku ni ji nyumai ete kenehu. Ke ashi nyumai edwe ke enumu. Maria yasira Elizabeth. Niye na kainbele amlile. Maria ke uya yeli yinkete yuda mankomi. Egunjile anu. Ni yabote Zakaria wile ni ena Elizabeth. Yebamli ake. Ni Elizabeth nu Maria ngamole. Abifaule tu. Elizabeth musu. Ni mokronkron yi Elizabeth ubon. Ni ebokegbe ni wa eke. Ajobo yeye ate. Ni ajo omusu bile. Ni negbe. Mi na nyam na ekeje. Ake minu chonye ba mi mwone. Shina. Amro peni onga mole gbeye mi tue inle. Abifaule ke mi flimo tu. Ye mi musu. Ni ajobu. Bo ni ohe oye. Ake wie mwe. Ni ajenu chole mo abakele. Abamlile. Hallelujah. Keje kuku niji nyumai edwe ke ipa. Ke ashi nyumai enumu ke ipa. Maria ijiemu lalade. Ni Maria ke. Ni susumami kafonu chole. Ni mimumumli ni flile. Yedumami wala here lole hewo. Ake eba kwemi ewe yo. Ni jihumile. Eja ake na. Keje ngmene gbine nole. Yinoele fe abumi ake moni ajole. Eja ake ofele efe ni uji ehami. Ni kron ji egbele. Emobo na le yeme ni shiole gbeye ile anu ke ashi yino ayino. Eke enine etu hewale nutumo. Me ni wo ametria dwen momnile egbe ame eshan. Ekpa oje keje amesen anu. Ni ewo me ni jihumile anu.
Ehamei ni omoyo ame etro keni papai. Ni achemele eshue ame efu. Eye ebua ewenu Israel koni ekai emobo na lele. Tamoboni eke wo chemele ni yo ha Abraham ke eshuele ke ya nano. Ni Maria ke lehishi afe nyuji ete ni eku ese ete eshia. Hallelujah. Lucas ane papa icho enyo. Ke de klen kukue ke ashi kuku neji baho. Yesu fomo. Na kambele amnile apokoje Kaisare Augusto ngoba. Ake akane jemfe ni angma. Ene ji klen kane moni akane. Bemli ni kireni yoyo amralo ya Syria shipon lenole. Ni menfe te amedienche amemankoni angma amegbei. Ni Yosef unje Nazareth manlemni e Galilea ni ete David man ni achole Bethlehem ye Judea lemni. Eja ake eje David wi ke ewekulemni. Ete koni angma eke Maria yo ni eche eheba ni hiye musule bei. Bini ameyo Bethlehem le ebeshe ni eba afo ni efo binu ni ji ekro mobi ni eke mama bla ehe ni ekele makoloi ani eni anomli eja ake amenagbe egbo ya to hele. Hallelujah. Keje kuku ni ji paani ke ashinu mai enyu to kwelo ile ke bofo ile to kwelo ikome yengano ye jeni an ni amemi shipe ke mi bu ametoi ahenyo trukale nchole bofo kubadamo amemasei ni nchole anunyam le pe ke boli ame ni ameshegbe ye na apa ni bofo le ke ame ake ni kashi agbe ye eja ake na biba gbanye mi she sanipete mple niji manfeno ake mwene afọ walahire lo niji Kristo nchole anye ya David manlemni ene afe okadi anye nyana abifao ni ake mama ebla ni eka koloi anye ni anomni ni trukale mwen takple wafata bofulehi ni amejie ni moyi ameke anunyam anyu moye mwen flo ni hejole aba shipon lenu ni anagbeme aitriju beni bofo ile eje amenwo amete wele to kwelo ele keke ameye ake ni ha wo ya Bethlehem ko wo ya kwa no ni eba ninu chole ejie ko etwo wo ne ni ameto ya ni ame ana Maria ke Yosef ka bi faule ni ka koloi ani eni anomni beni amena abi faule ame jajesa nini agba ame yegbekele hele ame chon folo ile ni mefe ni nule ana pe amehe ye no ni to kwelo ile gba amele hewo shi Maria keneke wie mo ene fe to etwin ni esusuohe ni to kwelo ile ku amese ni amewonu mo hie nyam ni amejie eyi ye ni bi fe kwa ni amenu ni amena lehewo tamoboni agba amele. Hallelujah. Kuku ni jinu mai inu ke ekome Yesu gbeiwo ni beni gbi pa anyoshe ni aba afo gbekele ketiale awole gbei ake Yesu ni jigbei ni bofule wule dani anale musule. Hallelujah. Keje kuku ni jinu mai enyo ke ashinu mai enyo ke edwe ake Yesu ya chon esole mowile ni beni agbe amehichu mole na ye Mose mwale na hale ameke abifole te Jerusalem koni amekele aya chonu chole
tamoboni angma ye nu chole mlalem ake nu fe nu ni gbele omusumale a chele moni afele kronkron anu chole ni ame asha afole tamoboni ake ye nu chole mlalem lile ake kose opoi enyo lo shia opoi bibi enyole. Hallelujah. Keje kuku ni ji nyumai enyo ke enumo ke ashim mai eten ke enumo. Simeon gbalele nina nko ya Jerusalem ni achole ake Simeon na kainule jalojile eshio nyumogbeye ni kwe Israel wala here molegbe mumo kronkron ye imo ni mumo kronkron le ejieko echole ake egbo ja enanu chole Kristo le dan ni mumo le na ale Simeon ba solemo wele ibenigbe ke Yesu le folo ele kele ba kuni ameba febo ni mlalegbe na yo amehalele Simeon hele ifo ipoko ya ejenu ike agbene oha ochulo aya ncho yoywe molena ejole mi eja ke mihime ena o wala here mole noni o sa o mama jinfe ahiyele la ni a je majile ahiye agbele ni ewo oma Israel hiye nyamle ni Yesu cheke enyena akpe amehi yenini ayuye ye ihele ayiwo ni Simeon jo ame ni kegbe kelenye Maria ake na akemene edamoshi ame pi ashigbemo keshite ya Israel ke okadi ni ayuo ashio ni bodie nchehu obaye nkomo tamononi ake akpulo egbu otwi ni aji etwi pi amisusumoy akpo. Hallelujah. Keje kuku ni ji nyumai eten ke ipa ke ashi nyumai eten ke paanyo hana iji mole nigbalo yo ko ni achole hana ye niji Fanuel biyo niji Asha akuchulemle egbo na akpa ni eke ewu ehishi afi ikpa okeje iblaya ni agbene okunafo jile ni eye afi nyuma ikpa anyo ke edwe ni eje solimo wile kra ija anyumo ke ma hinde ke fa ikpa mo nyon ke shwani le hu eba ye na kan le twale mli non ni eba jie moyi ni ewie ye gbeke Yesu lehi echome ifeni ko Jerusalem bomole gbele. Hallelujah.